Destinasi wisata Borneo Mini Waterpark di Jalan AMD Raya samping Borneo Futsal Banjarmasin Utara diserbu pengunjung di libur terakhir sekolah jelang tengah hari Minggu 6 Januari 2019. Wahana kolam renang satu-satunya di Banjarmasin ini bahkan dikunjungi oleh ratusan pengunjung. Kada hanya dari Banjarmasin, namun ada jua dari luar daerah Kalimantan Selatan. Destinasi wisata Borneo Mini Waterpark di Jalan AMD Raya samping Borneo Futsal Banjarmasin Utara diserbu pengunjung di libur terakhir sekolah jelang tengah hari Minggu 6 Januari 2019. Wahana kolam renang satu-satunya di Banjarmasin ini menjadi pilihan warga wayah menikmati akhir pekan maupun libur sekolah. Bahkan ratusan pengunjung nang memadati destinasi wahana banyu ini kada hanya dari Banjarmasin, namun ada jua dari luar daerah Kalsel. Manajer Borneo Mini Waterpark Rahmat wayah ditakuni Prima TV memadahkan, jumlah pengunjung sejak akhir tahun 2018 hingga wayah ini meningkat mencapai 70%. Destinasi nang dibuka sekitar 2 tahun ini, ujar Rahmat, menjadi pilihan warga lantaran berada di dalam kota Seribu Sungai tanpa jauh-jauh keluar kota. Untuk terus meningkatkan jumlah pengunjung ke depannya, ujar Rahmat, maka di tahun 2019 ini akan kembali dibangun sebagai fasilitas pendukung. Salah satunya tempat duduk bersantai untuk bubuhan pengunjung sambil menunggu anak-anaknya berenang. Rahmat menghimbau agar bubuhan pengunjung BMW untuk menjaga keselamatan wayah berenang. Sedangkan untuk kebersihan kolam selalu diutamakan oleh pihak pengelola demi kenyamanan pengunjung. Semenjak memasuki libur panjang nih, libur sekolah, mungkin untuk pengunjung gimana, Pak, di Borneo Mini Waterpark ini, Pak? Alhamdulillah ada peningkatan pengunjung ya, hingga 70% lah dari hari biasa. Mungkin selama di libur panjang ada promo khusus nggak, Pak, untuk pengunjung? Kita ada promo khusus, pembelian 5 tiket kita gratis satu, berlaku kelipatan misalnya 10 kita gratisnya dua. Nah, itu aja. Sementara itu, Lili, salah seorang pengunjung asal Kuin, mengaku sengaja berkunjung bersama keluarga wan anak-anaknya ke wahana BMW. Selain parak dari tempat tinggalnya, jua sangat cocok bagi kekanakan yang ingin berenang. Lili mengaku saban akhir pekan selalu meluangkan waktu untuk anak-anaknya pergi ke wahana kolam renang ini lantaran kebersihannya sangat terjaga. Bu, sama siapa aja nih ke sini, Bu? Sama satu keluarga aja nih. Oh, ya, sama bapaknya. Inggih. Iya. Dampingi, dampingi. Sama suami. Bawa suami, anak-anak. Apa nih, dari daerah mana, Bu? Rumah, Bu? Ini dekat aja di sini, Oh, di sini. Komplek AMD. 1 minggu udah dua kali ke sini. Oh, memang sengaja membawa anak-anak ya, Bu, ya? Iya, weekend. Ini daripada ke mana-mana, Iya. Di sini lebih dekat, lebih enak. Gimana mungkin di sininya, Bu? Perlengkapannya keren ya, Bu? Iya, di sini enak, makanya sering ke sini. Seminggu udah dua kali di sini. Tiket bagi pengunjung untuk kekanakan maupun dewasa mulai Senin hingga Jumat hanya Rp20.000 saurangnya, sedangkan Sabtu wan Minggu Rp25.000 saurangnya.